Assalamu alaikum warahmatullah. Ibá óilde Suhuranir cúddor báina. Ibár nam óilde Erfan. Fua ibá aññí Suhuranir biyá gorí diya gura, lenda húnda. Toi aññí Malaysia nú aiyí diya, yá añáttu monot asé dé, íte gura, lenda húnda yá monot asé. Te ítalla bout bosór zuhazuk no accíla. E Suhuraniye ek bailla loiyaré 10 bosór baade dóra foronor fore ítalla zuhazuk óiye diyé fua ibá. Ítar hotá onora fúnon naiya. Ere fusár goijjé tar hálaye Suhuraniye sona tona faiyé né, ek bailla sona tona diyé né, yián fusár goijjé der. Tui te hotá hoi aiccé diya. No, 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 diya goi. Sona hontú faibo? Onor zodi modot sodot goitte mone óile, onor tena goron eri. Allar waste onor goille fat didi. Onor goron nai diya goi. Tui tóile sona no faile, ek bailla sona no dile, sona sára kella, sona tona no diyaré kella, ítalla ar engori fori táker beça. Há? Ítare engori kella moza faribe, yá, aññí to kessú tán no fai ro bazi, ó, tui engori no buzóra. Há? Aññí sona diyaré yó añáre moza no far, ite sona no diyaré kella ítare moza far, te keén goijjé di fare? No buzilam de no niya. Muhábbot to diba sari fari niki? Age furana muhábbot diba sai giyé dire ka. Furana aile muhábbot aile na, onike onike sari no fare. Mudu hodún de to bái bo goi hámaká miçá sai zagoi. Miçá ziyán fiyára yá kulla hodún yá mone hoijon. Bapu to hotá hoile boro main gori no fare. Í hoi faillé, í na to fusár no olo, fusár no olo. Suru zodi suru goille goille amade, honodin hoi no fare. Mogor surur din boro, girosor surur din, girosor din. Bak gori unduror holottú jam fori zagoi de, ekkore hári gul goi no fare, emni zagoi de. Guná goille guribó de, guná goille guribó de, Allar waste ekká kessú suwab sodka gori goittá fare. Bout guná muná goijjós, yá ekká ar jinis hái óile gom óibo, hoiyóre kessú do. Ó bazi, mor fuare homot di bafe fute hoile, hare hoiyum, bafe fute hoiye na. Hotá no buzá? Bafe fute hoi, ar honi gori hoibar tor hoile to, hoile cec, no hoile cec. Bafe fute hoi are hoile arzu mari felai. Ibá gom gori akuaicca suro fut. Tarik 10 bosór baade ken dóra foillo sur ibá. 10 bosór. 10 bosór gom gori ibá, gom gori azanta sur ibá, 10 bosór kengori dóra no foillo fut. Ke bafon nai jinis. Ó, mor fua zehón asé, mor fualla buli mottú diya no foribo né? Te ehón diballa ere lombor uggúa zodi bolokot di felaile, lombor uggúa no, dinúa bolokot di felaile. Óre manúic inno uggúa asé de kutta suda gorúa, hañlar siyoinna. Ítar uggúa han bare suar ká no maros. Hañla ga hañlare. E hañlar, hañla bare sungu sun 7 bosór faillám diya. Ite kurbane mor fuare honodin uggúa mobail no lodom. E suoror bacca ítare. Mobail loi ditum, longi loi ditum, cart loi ditum, hañlar fua, hañla. Ettór ken dimak haram sudanir mor fua, mor loi zuhazuk no gori ar ya. Kamlapur ottorot tákite, ina aró hono mane gótona. Ar yó di beçai to, ikká duan di beçai. Mobail tuáñr beggún aindó ki aindó. Tiya no loi to añí beci báfitam. Tiya hán no loi to añí mane báfitam na, tiya age di félai to hé mone hoitam tiya no loi to. Tiya thík gorí di beçai to, mane thík gorí di beçai to. Baikke saájjo loi di beçai to, mane loi di beçai to, hono tiya no loi to añí beci báfitam, hoitam. Hoto no loi di din furo di félai añí hoó. Yián húni don din. Erfana gura fua itiya. Saájjaror hotá hoódde iín ebbe hommán fúañti, ítarattún ite sir ói giyé dé 7 bosór, 6 bosór óibo ya. Tóile ite fúañti accíl dé zeéñtte biya tiya no gorí, yá tóite biya goijjé ya. Eéñttiya gura fua itattún hotá iín monot foredde ya. Onora abar fúnon na. Kamlapur ottorot tákite, ín añára hono mane gótona. Añára yó di beçai to, ikká duan di beçai. Ek bella duanot di beçai to, hon diya. Tiañ loi to añí beci báfitam. Tiañ hán loi to añí mane báfitam na, tiañ age di félai to, hé, mone hoitam tiañ loi to. Tiañ thík gorí di beçai to, wan thík gorí di beçai to. Baiccá saát dóra loi di beçai to. Wan loi di beçai to, hono tiañ loi to, añí beci báfitam, añí hoitam na, tiañ hán loi. Hoto no loi di din furo di félai de, añí hoó. Yián huni don de.